เราก็พูดมาแล้วมันขังช่วยได้เจ๊ตรงนั้นมันการนี้cái giá áp cho yếu phải dàn cái hàng bài hàng nó con mắc rồi cái bộ sau đó rồi nó sẽ kí xong nó sẽ đi sau cái kí xong toàn lấy phải chứ bơi được cái kí xong đó cái hay cái abang kari boh sini advisor chairman kakak Sobir boto cuma suruh ini tong sabun pun nanggung pun kaham saya cuma cuma advice orang tong kami sini boleh kena kapung jah tanpa lagi sini bos kan salah ni boleh sini tak salah mangka bos kan salah ko bunde hai ya pin rok sejam ham krai naik ko bodol untuk kakti abang ke jeng tabung sini tak senang kerja lain sini society o jeng muka kau mau youth stroke drugs by kubur tong kan abang no jeng pakai no bagi hai no hai sini pol komi Mandala khorok sabon Mandala khorok sabon Subrai khairo geke Subrai khairo geke Mandala khorok sabon Mandala ring mani bini samukhlani bagai senglubo elam bagai naik dekang kai tor borok no naik tuk mani ba kai tor borok no ring mani aba hai kebang majakat tongo kebang mano tamane elam bagai kok hai seng oro pori reke mano aba kereng bijabo kereng jagao sija khorosano te khoro kai tor ring mani bini